Ni en 1000 años lo creerías, pero esto es el aliado perfecto para tu glucosa. Sé lo difícil que es comer rico con diabetes, pero el secreto es saber elegir. Corta la berenjena en diamante y hornea 15 minutos con aceite de oliva. Mientras, sofríe tomate, cebolla y ajo. Rellena, añade un toque de queso y regresa al horno 5 minutos más para gratinar. Si eres diabético y te gustaría mejorar tu alimentación con ideas como esta, contamos con un libro de más de 200 recetas aptas para ti. Descarga mi libro en el enlace del perfil o comenta "Yo quiero" para enviártelo.